Sekarang kita saatnya berenang. Hai teman-teman, hari ini aku mau unboxing sayap kupu-kupu. Ayo kita buka yuk. Dapat isinya sayap peri, bandok, sama pim-pimpong. Bentar. Pim-pimpong. Sekarang kita saatnya berenang. Nari kupu-kupu. Di tembok itu loh. Kalau di tembok gimana? Di belakangmu itu ada tembok. Oh gituan. Emang kupu-kupu benerannya gede. Masa punya ini? Coba lihat sayapnya bagus Mas. Oh ya bagus. Muter. Nari balet bisa? Bisa. Gimana? Oh. Terus bisanya nari apa lagi? Gak bisa. Aku bisanya nari putri sama nari balet sama nari kupu-kupu aja. Kayak sopor. Saus kupu-kupu. Iya. Saurusnya peri. Ya, kayak saurnya peri itu. Itu kayak saur kupu-kupu. Nah, kalau gitu kalau kupu-kupunya mandi gimana nanti? Dilepas ini. Oh, dilepas. Ya. Nggak mandi sama sayapnya. Enggak. Nanti rusak. Oh, nanti basah sayapnya. Apa kupu-kupu nggak pernah mandi ya? Ya, kupu-kupu yang kecil nemplok. Nemplok. Lagi aja apa? Pimpong. Yang besar sama yang kecil ikutan. Nemplok. Emang nemplok. Ayo, kita jalan-jalan sana yuk. Ayo. Ya, jalannya gitu.
Ya. Bunga ungu. Ya. Oh, Yang mana? Ini. Aku punya bunga ungu loh teman-teman. Cantik kan? coba nanti pakai dah. Juga. Sini saya pakaikan. Ada balonnya jadi sini. Ya. Kukunya takut. Pam. Yang satunya kabur. Gara-gara. Pam. Ya, enggak. Baik, kan? Pam. Kabur. Ya. Pam. Anaknya mungkin. Jangan anaknya. Lucu. Lucu anaknya. Nanti kupu-kupunya di maem sama kucing gimana? Nggak bisa, kucing seharusnya sukanya ikan. Oh, bukan kupu-kupu. Oh, gitu ya. Pam. Yang hitam. Pengen rambut. Itu anaknya ya, Itu saudaranya itu. saudaranya. Kok kayak kecil? Iya, sama-sama kecil ya. Aduh, nanti patah nih. Naik turun. Naik oke, fokus. Si peri kupunya lagi godain kucing. Dia nggak bisa nyampe ini, dia nyampe kalinya. Kayak mau diambil deh. Ayo gendong, Ra. Kucingnya digendong yuk. Ama. Ayo digendong berani. Enggak, tapi yang putih kok bagus. Iya, digendong enggak apa-apa kalau mau gendong. Tapi yang putih. Iya, silakan digendong, coba. Si peri mau gendong kucing. Kira-kira berani apa enggak ya? Peri kupu-kupu ini lagi mendekati si kucing, anak kucing.
Katanya sih mau nyoba gendong. Gendong si anak kucing. Coba. Ayo. Berani nggak gendong? Iya, coba dilus-lus kepalanya. Gitu. Ih, takut. Aku mau putih. Ayo keluar untuk ngejar kucing. Kucing, kucing, kucing. Itu dia. Yang itu kabur. Kabur kemana? Enak kan ya? Coba diangkat, berani nggak? Nggak berani. Pakai tangan. Gini ngangkatnya biasa, bapak ngangkatnya gini. Pegang kepalanya belakang, terus diangkat gini. Loh. Nggak kuat.